Bibi, je suis rentrée. Ton déjeuner est au salon. Je suis né dans un village où aucun bébé ne pleure. Ça peut paraître paisible, dit comme ça. Mais le silence d'un enfant qui ne naît pas, c'est le silence le plus lourd du monde. Mon village s'appelait Kawe, coincé entre une forêt noire et une rivière qui ne reflétait jamais le ciel. Les anciens disaient que l'eau avait honte de ce qu'elle avait vu. Moi, j'ai grandi avec cette phrase, sans jamais oser demander ce qu'elle voulait dire. Je m'appelle Sadio, et depuis que je suis en âge de comprendre, aucun enfant n'a vu le jour à Kawe. Les femmes tombaient enceintes, puis plus rien. Ventre vide, sang froid, silence. Les hommes faisaient semblant de ne pas voir. On travaillait la terre, on chassait, on riait fort autour du feu. Mais la nuit, quand les tambours se taisaient, on entendait les pleurs étouffés des mères. Pas ceux des bébés, ceux des femmes. J'ai épousé Amina quand j'avais 22 saisons. Elle avait un rire clair, le genre qui te donne envie de croire encore au futur. La première année, on a espéré. La deuxième, on a prié. La troisième, on a commencé à avoir peur. Chaque mois, je regardais son visage chercher un signe. Chaque mois, je voyais la déception lui ronger les yeux. Ce n'est pas ta faute, je lui disais. Mais dans le regard du village, je sentais déjà le poison. Un homme sans enfant est un arbre sans racines. Les anciens se réunissaient souvent sans nous. Quand je passais près du grand fromager, leur voix s'arrêtait net, comme si mon ombre dérangeait. Un soir, alors que la lune était rouge comme une plaie fraîche, ma mère m'a parlé. Sadio, tu sais pourquoi il n'y a plus d'enfants ici? Je n'ai pas répondu. Je savais déjà que la réponse allait me brûler. Parce que nous avons trahi la forêt. Alors elle m'a raconté ce que personne ne m'avait jamais dit. Il y a longtemps, Kawe était un village bruyant, trop bruyant. Les enfants couraient partout, les rires couvraient les champs des oiseaux. Les hommes coupaient les arbres sans demander, les femmes jetaient les restes dans la rivière. Et un jour, un sorcier est sorti de la forêt. Pas un de ceux qui portent des gris-gris pour impressionner, non. Un vrai, silencieux, avec des yeux qui semblaient avoir vu la naissance du monde. Il a prévenu, une seule fois. La forêt nourrit vos enfants. Respectez-la, ou elle les reprendra. Les anciens ont ri. Ils ont appelé ça des contes de vieillards. La nuit suivante, les enfants ont disparu. Pas morts, pas enlevés par des bêtes. Disparus, comme avalés par l'ombre. Et au lever du soleil, le sorcier n'était plus là. Mais depuis ce jour, la forêt garde ce qui aurait dû naître. Quand ma mère a fini, ses mains tremblaient. Les anciens ont scellé un pacte. Personne ne devait jamais parler. Mais toi, tu dois savoir. Je suis rentré chez moi sans parler. Amina dormait. Je l'ai regardée respirer et j'ai senti une colère froide monter en moi. Pourquoi nous devions payer pour les fautes des morts? Cette nuit-là, j'ai pris une décision que personne n'avait osé prendre depuis des générations. Je suis allé vers la forêt, seul. À l'aube, je me suis tenu devant les premiers arbres. Ils étaient immenses, noueux, comme des anciens debout depuis la nuit des temps. L'air était lourd. Pas un oiseau, pas un insecte. Chaque pas me donnait l'impression de marcher sur un souffle retenu. Plus je m'enfonçais, plus j'entendais des murmures, des voix d'enfants, pas des cris, des appels calmes. Puis l'une d'elles a chuchoté mon nom. Papa? Je me suis figé. Mon cœur battait comme un tambour de guerre. Je savais que si je continuais, je ne reviendrais peut-être pas. Alors j'ai avancé. Au centre de la forêt, il y avait une clairière circulaire. Et au milieu, un arbre noir. Plus noir que la nuit. Ses racines formaient des silhouettes humaines. Et devant lui, assis comme s'il m'attendait depuis toujours, le sorcier. Enfin, un père est venu chercher ce qu'il n'a jamais eu. À ce moment-là, j'ai compris. Ce n'était pas juste une malédiction. C'était une épreuve, et j'étais déjà entré trop loin pour reculer.